Wel, dyma ni yn y cyfarfod. Beth ti'n meddwl? Be, ti'n ffilmio? Ydw. Right. Iawn, wel... Beth ti'n meddwl am y cyfarfod hyd at hyn? Wel, mae'n ffri gyda i fwaed i fwaed y gwe, across mae lot o bobl eto i gyrraedd. Ond fi'n siŵr byddwn ni cael trafodaeth mor dda pryd mae mwy o bobl yn gyrraedd. Gret. A da ni wedi bod yn trafod i cwbl o pethau yn barod. Iawn, Jeff. Mae'r niferoedd wedi cynyddu. Sut mae'n edrych fel erbyn hyn? Wel, mae stafell yn lot fwy llawn, a da ni'n barod am y chwildro. So ni wedi cyrraedd dros i bod am 10 i'r posters yn hyn. O, na fi, ia. Na, ti'n ffilmio. Hoffwn ni weld y opsiwn Gymraeg i bob peth. Da ni bell o Gymraeg y pwynt hwn ar hyn o bryd, ond hoffwn ni gweld y cynnydd i popeth yn Gymraeg. Ti'n bach y broblem, siŵr o fod mae fi sy'n hen a dwi ddim yn gweld mor dda. Ond pan ni'n dod mewn i'r campws yma, o'n i ddim yn gweld arwyddion mawr yn deud Coleg Cymraeg o gwbl. Nag oes. Ti'n gweld yna? Beth oed yna bod rhywbeth mawr? Pan oedd S4C yn cychwyn, o'ch chi'n gweld rhyw arwyddion mawr y teledu S4C sianel newydd. Chi'n gweld lot fawr o bethau felly, na dych? Nag oes. Mae fel sy'n pethau jyst yn cario ymlaen yn gwella tipyn bach. Dyna sut mae'n edrych ar hyn o bryd, fod cynnydd yn gwneud chwildro. Pan nes i ddechrau yn y brifysgol, flynyddoedd maith yn ôl erbyn hyn, y broblem oedd bod y Gymraeg jyst yn rhan bach o sefydliad mwy y Saesneg. Felly o'n i'n teimlo bod angen i'r iaith Gymraeg gael lle canolog yn y byd addysg uwch. Ac o'n i ddim yn gweld bod hynna'n bosib tra oedd e wastad yn minority sport, allwch chi weid, mewn sefydliad mwy. Felly o'n i'n credu bod angen sefydliad penodol i ddatblygu addysg Gymraeg yn yr un ffordd a gafodd S4C i sefydlu hynny. Oedd y Gymraeg wedi bodoli yn y cyfryngau i ryw raddau fel rhywbeth bach o fewn y cyfryngau mwy Saesneg, ond oedd angen sianel Gymraeg i ddatblygu'r Gymraeg ym myd darlledu. Felly oedd yr un bydolwg yn cyfieithu wedyn i'r byd addysg, byddai'r Gymraeg methu datblygu llawn potensial yn y sector, sydd yn rhywbeth bach yn y sefydliad mawr, Saesneg, felly oedd angen sefydliad penodol, annibynnol, i fod yn ffocws i ddatblygu addysg Gymraeg. Okay. Ie, mae'n ffilmio. Iwan, ti'n drydydd flwyddyn nawr. Dwy flynedd, dwi wedi bod yng Ngholeg Aberystwyth ac yn mis Medi flwyddyn diwethaf, ysdi mewn i drydydd flwyddyn. Be welys ti newid yn Aberystwyth yn y drydydd flwyddyn? Ie, prif newid oedd symud allan o Pantycelyn a byw yn y dre a y ffaith da fi dissertation i wneud leni. Nes ti sylwi ar campus y coleg bod newid enfawr, bod Coleg Cymraeg wedi trawsnewid prifysgol? Na, ni'n deall bod y Coleg Cymraeg wedi bod yn ymgyrch hir gyda'r cymdeithas a yn un sydd gyda lot o potensial, ond sy'n mynd i'w newidiadau sylweddol di fod i fi wedi sylwi arno beth bynnag. Ond mae lot arwyddion rownd y lle? Na, y cyfan fi wedi sylwi arno yw cwbl o e-byst am y Coleg Cymraeg, y cynnig rhyw grantiau wahanol sa'n deall lot amdan. Be ni eisiau, jyst esbonio, mae'r hyn sydd oedd yn ymgyrch am chwarter canrif am sefydlu Coleg Cymraeg. A fe sefydlwyd y coleg yn swyddogol mis Medi diwethaf. Y broblem yw, mae
union yr un bobl at ei gilydd sydd yn ymwneud â'r hen drefn o ceisio hybu mwy o cyrsiau addysg uwch trwy gyfrwng y Gymraeg sydd yn arwain ac yn hybu'r coleg yn nawr. Ac mae fel yn ystyniad yr hen drefn. Mae fel sôn parhad a bod yna mwy arian, bod mwy o gyfleoedd, ond mae dal i fod yn drefn sylfaenol Saesneg a mae rhaid i chi optio mewn i addysg Gymraeg. Lle, yr hyn oedd rhywun yn gobeithio bydd y sefydlu Coleg Cymraeg yn normaleiddio addysg uwch addysg Gymraeg. Pam o pobl yn gyrchu am Coleg Cymraeg, o'n i'n gweld sefydliad hollol newydd, sefydliad annibynnol, sefydliad bydde gyda rheolaeth llwyr o'r arian tuag at addysg uwch Cymraeg. Ond beth sydd gyda ni yw tyndra rhwng ymgyrchwyr a chwaratig, lot o bobl sydd yn gweithio i'r coleg ac eisiau'r peth lwyddo, a'r pobl, yr sefydliadau addysg uwch oedd eisiau'r status quo a eisiau'r coleg jyst fod yn rhyw fath o bwyllgor yn rhoi arian allan a dim byd mwy na hynna. Mae eisiau jyst pwysio hefyd am jyst datblygu mwy o synwyr bod na sefydliad newydd wedi cael ei sefydlu. Mae, fel oedd Fred yn gweud, mae pethau wedi bod bach yn dawel o ran cychwyn y Coleg Cymraeg, ond pobl sydd wedi bod yn breuddwydio am y Coleg Cymraeg ers blynyddoedd, beth ni eisiau gweld yw fath a cymuned academaidd cenedlaethol, really, a bod myfyrwyr yn cael wir cyfle i cydweithio gyda pobl eraill yn rhan eraill o Gymru, astudio, gwneud astudiaethau sy'n mynd i fod o werth i'w cymuned nhw, o werth i'r genedl, pethau sy'n wir yn berthnasol i lle maen nhw'n byw. Mae'r coleg yn cyfle i sefydlu trefn addysg Gymraeg go iawn te. Byddai'n cael effaith ar holl addysg yng Nghymru. Ond, mwyn i hynna digwydd, mae eisiau lot o bryfocio gan myfyrwyr a gan bobl sy'n eisiau gweld dehad hynna'n dod yn wir. Ys i'n neud bach o waith efo Prifysgol Galway a yn 1994 ddaru nhw eistedd lawr a fath o'n meddwl, beth iawn sydd gyda ni fan hyn fel Prifysgol? Mewn gwirionedd, Prifysgol Prydeinig ydy'n dal o ran strwythyr, ffordd nhw'n rhedeg y bethau, berthynas ar gymuned, a ddaru nhw ddechrau eistedd lawr fan nhw, beth fysa Prifysgol Wyddeleg debyg i. Ac yn ar y deg, ond wedi dechrau datblygu, nid hanes y Gwerddon, ond hanes Gwyddelig o'r byd. Ddim Cymdeithasau Gwerddon, ond Cymdeithasau Gwyddelig yn edrych ar y byd. A bethau yna, da ni angen yng Nghymru. Dydy rhyw impio rhyw fymryn bach o'n fath yn Gymraeg ar gyfer rhyw chydig bach o bobl od, ddim yn gyfraniad sydd i angen ar gyfer y byd. O'r byd i angen, dwi'n cael teigl Americanaidd mewn twll ofnadwy, a da ni angen gyfrannu i hwnna o ffynonella diwylliannol gwahanol. Mae'n fwy na jyst wneud y rwtch Brydeinig neu Saesnig drwy gyfrwng Gymraeg. Mae'n gwirionedd yn ffordd o ddatblygu a defnyddio diwylliant gwahanol ar gyfer cyfrannu nid yn unig i'r Cymru ond hefyd ar gyfer y byd. Wel, amlwg mae gyda ni nawr Coleg Cymraeg mewn enw, ond wrth gwrs, i ni ddim yn gallu eistedd nôl a derbyn bod bydd popeth yn iawn, felly ni'n gofyn, ble mae'r Coleg Cymraeg? Wel, dyma diwedd y cyfarfod diddorol, a nawr ni'n off road y campus i trio ffeindio Coleg Cymraeg. Mae bron popeth am y post hwn, ond dim byd am y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Jeff, ti'n bod y Coleg Cymraeg yn bodoli? Bod y Coleg Cymraeg? Fi'n meddwl bod fi wedi clywed rhywbeth rhywbryd. Ond, wel, dwi wedi bod yn edrych fod a dwi'n methu gweld dim arwyddion dim byd yn nunllai i ddweud am y Coleg Cymraeg.
Dwi dal ddim yn gweld dim byd.